Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 14, a neu 25 pan 33na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu i nungzui suah ding ziate gen hi. Tua sungah bangci hiam cih leh, kei kiangah hong pai mi khatpeuh in a nu le a pa, a zi le a tate, a sanggamte, tua tham loin ama nuntakna nangawn a muhdah kei leh ka nungzui suak zo lo ding hi. A singlamteh pua a ka nung hong zui lo peuhmah ka nungzui a suak zo kei ding hi, ci hi. Hih Lai Siangtho i et ciangin ah sanggam pawl dangte i Lai Siangtho a zuih dan le Catholic pawlpite Lai Siangtho a zuih dan a kilamdanna i thei hi. Sanggam pawl dangte ahih leh hih Protestant-te ci ni, Catholic pawlpi ahi lote in ah Lai Siangtho a san a upte hangin ah amaute in ah Lai Siangtho a kibawl lai bangci bangin kibawl, kua pawlpi om khin cihte telcian loin ah amaute in ah AD 1500 khit panin a pawlpi a piang pan ahih manin amaute in a dawn bek pan mu ahih manin ah Lai Siangtho a deihna pen mawk lak ziau, deih lak ziau hi. Hilhcianna cih nei lo, pawlpi hong hilhna cih nei lo hi. A zong Catholic pawlpi in ahih leh Lai Siangtho a bawlte, Lai Siangtho bangteng Pasian kammal hi a, bangteng hi lo hiam cih a teelkhiate. Tua khit ciangin ah koiteng Lai Siangtho Pasian kammal hi a, Lai Siangtho bu sungah hel ding cih a teelkhiate manin ah Lai Siangtho i sim ciangin zong i tel dan le a khiatna, i khiat dan, i zuih dan kibang lo hi. Pawl dangte in ahih leh a kammal bang tektekin zui ahih manin ah hih bang hi leh Topa Jesu nungzuite, Pasian nasemte pen a innkuanpih, a sanggam u le naute a mudah takpi a Pasian nasem tam mahmah hi. Amaute in a kammal bang lianin zui ahih man hi. Tua ahih manin ah pawl dangte in ah upadi ahi zongin Lai Siangtho kammalte le the letter of the law ci-in ah a lai sungah a ki-at bangbangin ah um pahpah, zui pahpah hi. Catholic pawlpi in ahih leh the purpose of the law ci-in ah hih laimal i a deihna, the purpose of the letter, hih laimal i a deihna, upadi i a deihna ci ni, thukham i a deihna cih pen ah a deihna zui hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho i et ciangin ah Topa Jesu in ka nungzui dingte in ah a nu le pa, sanggam u le naute mudah ding, tuate ama nungzui ding, amah le amah zong kimudah phot ding, tuate a singlamteh pua dingte Topa Jesu nungzui pan ding ci ahih manin ah a sanggamte, u le naute a mudahte pen Pasian nasem a kisa pawl dang sungah tampi om hi. A diakdiakin ah eite theih dingin ah tuni in ah hih birthday a bawl Topa a min gen nawn dah ni in ah, tua Topa khat bang amau innkuan unau sung panin ah RC a tangsuak hi. A sanggampa pen Pasian nasem ci-in ah pastor ahih manin a naupa phungyi a suak nuampa pen, kei phungyi suak nuam ing, RC suak ning ci-in tuisawpna a ngah ciangin ah a ingthong suhsa hian innkuan laibu sung panin ah a min phiat hi. Mudah takpi hi. Innkuan sungah sazian in koih nawn lo hi. Tua pa pen Lai Siangtho a zui in ah kingaihsun hi. A sanggampa mudah in ah Pasian nasem in om hi. Ahi zongin ah tua siampi a suakpa in ah amah innkuan sung panin ah, innkuan laibu sung panin ah a phiatkhia a sanggamte pen a tawntung in ah amah siampi a suah khit ciang aman it den lel ahih manin ah innkuan sungah, unau sungah a kisap bangbang sum le pai, nikten puansilh neih le lam ahi zawhzah in ah huh hi. A cihmawh hun ciangin zong aman pia kik hi. Ama hun lai-in a inn panin ah a hawlkhia innkuan lai sung nangawn ah a hel lo a sanggamte tungah itna tawh na thuk kik hi. Tua ahih leh ngaihsun lehang amah in ah a sanggam a nu le pa mudah lo a Pasian nasem hi thei ding hiam hih Lai Siangtho tawh? Tua ahih manin ah ngaihsun lehang mudah cih kammal in bang a deih hiam? Topa Jesu i deihna in ah a dangte mudah dingin amah bek it ding cihna hi lo a, a dang khempeuh sangin ah amah it zaw ding cihna hi cih pen hih Lai Siangtho dang mun dang tampi i et ciangin zong kitel mahmah hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu i deihna in bang Mi khempeuh it ding, ei hong itte bek hi lo ding, ei hong mudahte nangawn it ding, i galte nangawn it ding cihna hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho Pasian kammal i tel dan a kiban loh ciangin, khat veivei ciangin ah minam kibang lo ci-in ah kimudah pah hi. Pasian nasem Zomite sungah pau le ham a kiban loh manin ah mudah ding, kipawl thei lo ci-in ah a ngaihsun mi tampi om hi. Ahi zongin ah Catholic pawlpi in ah mi khempeuh tawh kipawl thei ding. Ahi zongin ah Pasian it zaw ding. Pasian tawh i ngaihsutnak le Pasian nambat khat, a dang nate nambat nih. Ahi hang midangte tungah zong it ding, i galte nangawn it ding cih hong hilh hi. Tua ahih manin ah i singlamteh pua dingin ah ama nungzui ding ci hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni-in ah innkuanpih sanggam u le naute i muhdah ciang bekin Pasian kiangah a pai ding, Topa Jesu nung a zui pan ding ci-in ah kingaihsun lehang, hih Lai Siangtho i kammal, hih pawl dangte zuih mah bangin ah the letter, ama i kammal a lai bang tektek in a zuite hi ding hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in deih in ah amah pen nambat khat a it ding, Pasian le a dang bangmah a kizakim a koih lo ding. Pasian nambat khat, tuate a dangte zong it ding cihna hi. Tua ahih manin i nuntaknate sungah i ngaihsut dingin ah Pasian lianpen sak ding. Ahi zongin ah Pasian i itna hangin ah midangte mudah ding hi tuan lo. Ei unau sanggam i ki-it manin i vengte mudah ding hi lo. It, Pasian nambat khat, tua khit teh nu le pa, sanggam u le naute, tua bangah a dangte zong i it ding hi. Tuni-in ah Catholic pawlpi sungah en ni, khangno pawi a kibawlna ah mi tam mahmah hi. 3 million, teng 30 pawi bawlkhawm thei hi. Leitung bup ah mi tampi kikaikhawm in ah thu ngen thei hi. Minam kibang lo hi, pau kibang lo hi. Pawi bawlkhawm thei, hih pen Catholic pawlpi i nuntak zia, Topa Jesu deihna hi. Tua sungah Pasian i upna manin pawl dangte mudah ding hi tuan lo hi. Pasian i upna manin ei tawh upna a kibang lote nawlkhin pah ding, don lo ding, kin lo ding cihna hi lo a, Pasian nambat khat a koih ding cihna ahi hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate sungah Topa Jesu nungzui i hih leh midang zong tawh i kipawl theih kul hi. Itna i neih kul hi. Pau kibang lote tungah itna lak ding, cimawh huhna pia ding, piakkhiatna nei ding. Mihing bek hi lo, Pasian i bawlsa ganhingte, singkung lopate nangawn zongah itna lak ding ahi zaw hi. Tua ahih manin ah tua pen Pasian nasemte sep ding ci-in ah i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni-in ah hih Lai Siangtho i sim ciangin ah nu le pa, sanggam u le nau, neih le lam na khempeuh sangin ah Pasian it zaw ding cihna hi. Bang hangin Topa Jesu in ah hih bangin ah mudah ding cih khauhtakin kammal a zang hiam cih leh, leitungah i nuntaknate ah khat veivei ciangin ah Pasian sangin ah sum le pai a lunggulh zaw om a, mihing nuntakna sangin ah sum le pai lunggulh zaw manin pek khat pek nih ngah nading tawh mi a that ngam, mite nuntakna a susia ngam zong om hi. Tua khit ciangin ah sum le pai tawm khat ngah nadingin ah mite a lehhek ngam zong om hi. Tuate pen man lo hi cih Topa Jesu in lak nuam hi. Tua ahih manin Pasian nambat khat a koih ding, tua khit teh a dangte khempeuh tungah itna i neih zawh nangin hanciam ni. Tua ahih manin ah Pasian deihna in ah Pasian it ding, na dang khempeuh sang amah it zaw ding. Tua khit teh i pumpi it ding, i pumpi it mah bangin ah midangte zong, na dangte zong itna nei thei ding cihna ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu nungzui ei Khristian te in ah i nuntaknate sungah itna ka nei hiam? Topa Jesu bek it i hi hiam? Lai Siangtho sung mahmah bang ci, na muh theih na nu na pa, na sanggam u le naute, midangte na it zawh kei leh na muh theih loh Pasian bangci bangin it thei ding na hiam ci hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu nung i zuihnate ah Topa Jesu bek a it a midang khempeuh tawh a kitawng, nu le pa, sanggam u le naute tawh a kilem lote hi lo zaw in, Topa Jesu i it khit teh a dangte khempeuh zong a it theite, midang khempeuh tungah itna a lak theite, i Khristian nuntakna tawh picing takin ah itna a hawmkhia theite i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bang a hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.